Yog nej leej twg xav pom peb cov movie tawm tshiab ntawm no, nej yuav tsum tau nias lub pob liab liab ntawm no, peb ua txhua yam tawm tshiab nej thiaj tau pom. Peb cov lus, yog tus mus hauv no seb. Ua cas qaib quaj los? Tus sab, tus sab nyuam qaib, tus sab, tus sab nyuam qaib. Ua, ua, tuaj kiag. Ua, ntsej muag ko, koj tuaj nyiag kuv nyuam qaib. Ua cas koj tsis, wb twb yij dab los yog koj tsis nyiag kuv nyuam qaib thiab? Mus, mus, tim no mas. Txog lub caij ua teb luag zos luag ua teb tas npaum ob niag koj hlau no zov cov me nyuam mus ua teb seb. Tuaj no no. Wb niam yij no muab wb cov qaib nyiag tas os. Mus. Ces coj mus mas. Xeev Laus, wb tus yij no nyiag wb li qaib, wb coj tuaj, koj pab nrog wb hais no. Mus dab tsi cov hluas, mam ua mas me tub. Nqa ob lub tog tuaj cov hluas no zaum seb muaj dab tsi tham seb. Cov hluas ua num luaj li tiag. Nyob, zaum muaj dab tsi mam hais. Cas nej yuav tsis tsim txiaj li. Me tub, me tub, es ob tug hluas no hais tias koj nyiag lawv qaib no puas muaj tiag li ntawd mas los? Xeev Laus, muaj tiag, puag ta tuaj txog ntawd nqhis nqaij thiab qaib coob coob, yuav mus nqhis es mus txhom ob peb tus noj dab laug cia li tuaj txhom tau xwb. Ua ko ces muaj dab tsi peb mam hais nawb. Nej cov hluas mas tsis tsim txiaj li. Le me tub thiab me nyab es nws tau tuaj nyiag neb li qaib es neb ho yuav yuav li cas mas, es ho pom qab hais nrog neb hais thiab. Hais rau koj na, koj tus xeev laus, nyiag tsis nyiag los nws twb nyiag lawm, ces hais koj xeev laus tias kuv tsis tseev li, cuaj kaum los kuv yuav kom tau xwb na. Koj mas muaj tsi peb mam hais nawb los. Ua dab laug thiab muam, txawm tias ib sij huam nyiag tau neb li qaib los thov neb, zaum no pluag dhau tsis muaj nyiaj li os, thov neb os. Txawm tias wb yog yij dab laug zoo cas los koj twb tau nyiag ces tsis tseev li na, cuaj kaum los yuav kom tau xwb na. Es koj ua yawm yij los koj txhob xav cas thiab. Dab laug thov xwb. Tsis tau li na, li cas los yeej yuav xwb na. Os, li me tub, kuv hais no na, kuv txiav txim li no rau nej cov hluas na. Ib sij huam yus tau mus nyiag lawm no ces zaum no koj tus dab laug thiab koj tus nyab ho tsis zam rau koj no me tub. Ces cia li kws nkawd zam tsis tau rau koj seb koj puas muaj qaib muaj npua, muaj kwv tij neej tsa nyob qhov twg mus qiv mus txais tuaj mus them rau nkawd los as. Ua li cas ib zaug no? Ua txiv xeev laus, zaum no ces tsis muaj nyiaj tsis muaj dab tsi li ces yog tias tus muam thiab dab laug lawv yuav yuav nyiaj ces muaj qhov me me nyob no muab rau lawv xwb li. Ua ko ces kuv los kuj pab tsis tau koj thiab ces seb koj muaj li cas ces koj muab rau, kuv mam nrog koj thov me tub. Nej cov hluas mas cas tsis xyuam xim li. Txiv xeev laus, muaj npaum no tsis pom qab cas muab rau koj, koj pab nrog kuv thov xwb lauj. Li, koj muab saib seb muaj pes tsawg na. Yeej npaum li no xwb los me tub? Tas koj xwb xeev laus. Li ces hais no, neb ob tug tub thiab tus nyab, neb tuaj los cuag kuv pab tsis tau neb thiab nws los txom nyem thiab ces nws muab tau li no no los neb ua siab loj thiab lam yuav mog. Li na, siab loj thiab mog es ho zam txim pub thiab mog. Ua li na, hais li xwb mog. Tej hluas no mas cas tsis xyuam xim li, mus ua xyaum ua tub sab tub nyiag mas muaj zoo tes zoo taw tsis mus khwv noj khwv haus mus xyaum tub sab thiab tej laus no tsis khoom li ho. Cas yuav ua luaj li los cov hluas zem no na. Koj niam, hnub no mus txog tim dab laug lawv tsev pom lawv cov qaib coob coob, cia li txhom, cas dab laug tseem tuaj txhom tau kuv thiab. Li los me ntxhais, ces mus ib chim los na. Niam thiab txiv, kuv yuav mus yos hluas nkauj si no, neb nyob kuv mus ib ob hnub saum no kuv mam los na. Koj mus tsuas los me tub na. Pab, tus nus thov pab kuv thiab. Koj puas cas na? Kuv mus, hav zoov nuj txeeg no koj tuaj mus ib leeg dab tsi os? Kuv tuaj mus teb xwb. Li los puas kam kuv nrog koj taug kev ib ntus na? Ua phooj ywg mus dab tsi na? Mus nrhiav hluas nkauj xwb. Nrhiav hluas nkauj xwb los? Nag hmo kuv tuaj kuv pom ib tug hluas nkauj kuv teem kom nws mus tuaj teb puag tid, yog koj tsis tau muaj ces nrog kuv mus, mus xyuas seb puas muaj hluas nkauj. Nkawd, cas nag hmo kuv tuaj mus teb kuv ntsib tus ntxhais ntxhais lub ua rau kuv cia nyiam nyiam nws ne, kuv teem kom nws tuaj teb thaum nws puas tuaj li ntawd. Peb tuaj los cov mus. Tuaj. Peb ntawm twb ntawd. Ces peb mus. Niam laus, tus no leej twg? Tus no yog tus nag hmo kuv hais pab kuv. Li los. Ces peb mus. Kuv lub npe Xis no. Kuv ua Khais no. Li ntawd xeem dab tsi os? Cov xeem Xyooj koj ne? Kuv yog cov xeem Xyooj Muab Thoj. Ces nej tau npe zoo luaj yom. Peb tsis zoo li nej lub es. Nej zoo tshaj li os. Tsis zoo li nej lub ne. Es koj nyob qhov twg tuaj na? Kuv nyob ua tim lawv lub zos Tsua Ntab tim tuaj. Ua zos deb luaj. Ze tsawv thiab xwb, nej zos hu cas na? Peb zos hu Nus Kauv no. Ob tug muam, neb lub npe hu cas na? Kuv Nkauj See no, kuv xeem Thoj. Li zoo mas. Es tus muam koj npe hu cas na? Kuv Ntxhais no, kuv xeem Thoj thiab. Li zoo, cov neb npe li zoo yom. Es koj hu cas thiab? Kuv hu Ntxias no, kuv xeem Muaj Xyooj. Nej nyob zos twg tuaj? Peb nyob tim Tsua Ntab tuaj thiab. Nej nyob qhov twg tuaj thiab? Peb nyob Nus Kauv. Nus Kauv los? Tau. Tau. Nyob tam twb tsaus ntuj ces peb mus tsev. Peb mus tsev ne yom. Koj niam, cas wb tug me ntxhais mus ua teb ib hnub no cas txawj los li na? Xyov li koj txiv, ib hnub no tsaus ntuj tsis pom los li. Ua koj niam, me ntxhais lawm los? Me ntxhais neb los los? Peb los los. Mus tsev. Me tub koj tuaj los? Me tub, es koj nrog kuv tus me ntxhais mus ke es koj yog leej twg tub na? Kuv yog Txhiaj Xab tus tub. Li los? Li zoo mas. Ntev xwb ces kuv mus tsev na. Nyob me tub, mus hauv tsev mus haus dej sis nrog peb noj hmo tas mus. Nyob haus dej tas mus me tub. Mus tuaj me tub. Niam, tuaj no kuv hais koj. Tuaj no seb. Muaj lus me ntsis yuav nrog koj tham. Koj niam, tus me tub uas tas los nrog me ntxhais los no yog Txhiaj Xab tus tub, yog tus tub thaum nws txiv kuv mus nyiag qaib, lawv muab kuv faib nyiaj. Koj na, seb koj yuav hais koj tus ntxhais li cas. Koj txiv ces hu nws tuaj hais xwb mas. Txij, tuaj zaum no koj niam wb hais koj seb. Nyob no, nyob koj. Me ntxhais, tus tub uas tas nrog koj los no yog yawm Txhiaj Xab tus tub, yog tus thaum kawg muab koj txiv faib nyiaj na. Wb txiav tu nrho tsis pub koj nrog nws ua ke thiab tsis pub koj tham nws na. Me ntxhais, txawm tias koj hlub hlub nws los kuv txiav tu nrho, kuv ua koj txiv txiav tu nrho tsis pub neb sib yuav na. Txawm li los tsis pub sib yuav li ntag. Me ntxhais. Tej me ntxhais no mas hais nyuaj tiag, hais zoo los tsis yuav tsis txim txiaj li ntag.